Ayusin paghilot. Tamad naman. Ayusin. Kiss mo na lang ako, kiss. Ayusin paghilot nga. Ayusin nga. Yan, sige, ayusin. Ayusin naman paghilot. Tamad na tamad. Kiss na lang ako, kiss. Tamad naman maghilot naman. Oh, tamad naman maghilot yun, neneng. Ayusin. Sabi ko, yung oxygen ng isda mo, hindi umanda. Ayusin.